Afia nye teƒe fiaxɔ. Tso blema va yia, mía tɔgbuiwo ke va discover afia. Eva nɔ be ame aɖe nɔ afia kafi nye nyɔnu. Nye nyɔnua nye Mawu yi ke le afia va yi. Ema ta woyɔna afia be deƒe. Woyɔna afia be deƒe. Hã ta ye ya. Ta afia nye historical place. Hã ta dekɔnuwo wɔm wole. Ye eƒe ya ƒea nye Easter. Amewo gbɔ vana aƒe ale be eŋu tɔxɛ aɖe lia woƒona si ke nye every year. Ta nye ya kpɔm miele. Afia nye fiaxɔ le Volta Region le Aŋlɔnutome. Egbea nye ŋkeke tɔxɛ aɖe wole azã ɖum nye Easter ƒe azã. Ta ne miakpɔea, afia mele bɔbɔe kura o. Miakpɔ miele. Ta enye azã ɖe lia woɖuna every Easter alo every year hã ta miakpɔ miele. Afia mele bɔbɔe kura o. Azã la ele dzi butubutubutu eya kura be amewo meti va o. Ŋgada Covid ya ke va xɔ xexea me katã ta ena amewo ti gbɔ. Ta ne miakpɔa ŋutsue ma menye nyɔnui o gake ne miakpɔa ewɔ na mi be nyɔnue ŋutsue paa ye ma dress abe nyɔnu ene hã. Ta enye azã tɔxɛ aɖe le fiaxɔ le Volta Region woɖuna every year hã. Ta eya kpɔm miele. Ta ame tsitsiwo wole toa me. Ɖe azã tɔxɛ aɖe wònye woɖuna eƒe sia ƒe ne wonye be eɖo Easter dzi le fiaxɔ. Le afia hã, ame yiwo ke va dze afi alo ame yiwo ke va settle le afia, wobe kafi woa migrate ava afia hã, wova do go tɔgbi ya ke mía ame gbãtɔ va dze afia, wova do go nyɔnu le afia. Ta enye Mawu hã ta woyɔna be teƒe hã. Enye historical site alo historical place alo edeƒenu alo dekɔnu ƒe nu. Ta ne miakpɔea, ame tsitsiwo sɔŋ koe nye ame yiwo ke le etɔa me le atsa ɖem, le tɔtrɔm le eme tom le ewɔ ɖum. kura o. Ne miakpɔe ŋutsue ma dzime ŋe ma be nyɔnu ene. Ee, afia aza tɔxɛ aɖe nye woɖuna. Easter bia, Easter alo ƒe bia ƒe.